đảy quan sính. Hăng đu đơ ba đê. Hăng đu đảy quan thơ. Hăng đu đơ quan mo. Chia po ki đơ na ngả thi cô ngả. Chia po ki đơ na rung thi ba. Chia po ki nhả dốc nhả ngang. Chia nhả dốc ba gian. Chia po ki nhả ngang bài tung. Chia cô vang cô bạc càn sính. Chia cô kim cô gần ba đê. Cô vang pay cân khải tông sao. Cô kim cô mân cân năm tạo dài án. Chia po nhăng người kia gần nhà học sinh. Chia po ki nhà trường học trò. Chia po tham môn chia đô kẻ thòng. Chia po nhăng trong đại lễ bà thinh. Chia po trong cô đồng đình bà đê. Chia po nhăng ma ác can sính. Chia po ki lơ kim ba đê. Chia na năng hậu năng ác can sính. Chia po ki năng hương ba đê. Năng kêng cỡ ba sính kêng ngộ ba đê. Chia po ki song ta chúc ri can sính. Chia po ki yôm chen ba đê. Chia pa ra sư ba sính. Chia po ki mông thâu ba đê. Chia po nhăng năng pa ra sư, chia po nhăng tư mộ lên kêng. Chia po nhăng tư kêng lên nê. Chia chạy dép quan sính. Chia po ki tân họa, chia po ki tân họa ma đê. Chia po ki kêng thớt ba sính. Chia po ki dạo ba đê. Chia po nhăng đôi thùng đôi số căn sính. Chia po ki chum bài ba đê. Chia po ki cốc seng ba sính. Chia po ki phư thầy ba đê. Chia po nhăng pet cậy ba sính nha. Chia po ki mô bài ba đê. Ki là ki chuối lắm. Ki là ki chuối. Chia po nhăng ki cậy chọi ba sính. Chia po ki cậy kim ba đê. Chia po ngân tăng chô. Thằng ia. Chia po mông ba đê. Béo tu. Cái lăng bè tu mũ mông ấy ba đê. Không cháy lẩu. Chia po nhăng dương phản ba sính. Chia po ki triệu hoa ba đê. Chia po thăm thăm nhà. Chia po hạ tháp phân. Chia po thăm công nà. Chia po hạ công phân. Hả? Chia công nà ba sính. Chia po ki công phân ba đê. Chào con nhá. Chia po nhăng câu bạc ba sính nha. Chia câu kim câu phân ba đê. Câu vàng mơ phân khải kiếp ta. Câu kim câu phân pay phân tăng kiếp số. Chia pay thầy. đảy đon khuôn. Chếp pay đăm đon đi. Đon đi au ha sổ ha tiền. Đon đi au ha sổ cho bi. Đon khăn au ha tiền cho sang. Chếp pay tu pay hạc tai cang. Chếp pay tu pay keo tai lô. Pay hạc tai lô pay đồng hải đon khuôn. Pay keo tai tăng pay đồng vẳng đon đi. Chếp pay tôi pa đi chăng băng. Chếp pay tôi pa nảy chăng hải. Pa đi du chăng hải pơk khuôn. Pa nảy du chăng băng pơ vi. Đi pa lô, đi pa lô. Đi lô. Lô, ăn tua. Đi à. Chếp long khai bung tang. Chếp long tang bung lê. Chếp pay nhăng sam khăn khay cô. Chếp pay nhăng sam cô khay kê. Khăn khay cô khăn lê. Sam cô ra khay theng khăn na. Chếp pay nhăng đai lê bu lô. Chếp pay nhăng đai pang mu kê. Mu kê pay kăn khai khao thinh. Mu lô pay kăn tang khao đê. Khao ba đê kin ai. Khao kăn rong ta sing kin a lau. Mu kê mưa kăn khai đa kong. Mu lô pay kăn kong đa ma. Đa plai kong sing. Điện đơn trong kong sing ba đê. Chếp pay cô cai quan. Chếp đông bung cai chên. Chếp pay nhăng căn kỉ du thên. Chếp pay kỉ căn loi du pha. Chếp pay kỉ căn kỉ na đăm căn loi na may. Chếp pay kỉ căn chếp tỉ tăng căn sưng tỉ lô. Chếp pay tham kong na ha kong pưn. Chếp pay nhăng ngô kỉ pôn may pay ta. Chếp pay lăng pay thay. Ô, mờ. Tại về lấy cái gì của bà Thiên nhỉ? Hay nhỉ? Bà Phương ơi, bên áo lăng này. Keo. Bà Phương ơi, con ăn keo. Keo ở đâu? Chắc mình. Con vô này thôi. Cái này không keo. Au keo, au keo rồi đó. Au keo. Keo dạ. Chếp pay tôi nhăng tung pê khổ đư đồng mà. Chếp pay sư tai sung chang keo. Chếp pay cô bưng lăng bưng lai. Chếp pay cô bưng tai bưng ta. Chếp pay khâu nu chê khâu ba. Chếp pay kỉ khay ba khâu đê. Khâu ba đê kin ngai. Khâu mu ba kin lau. Chếp pay chuối tăng ta. Chếp pay măk tăng đi. Chếp pay dau kơi sa. Chếp dau măk kơi son. Dau lok cung khâu non tơi hau. Mẹ gọi à, ăn cả luôn. Chếp pay kỉ a qua muối mon. Chếp pay kỉ tui thương muối dơ. Kỉ nong tu tợ lòng thương. Nhưng em họ hàng tu đàn lòng thương đê. Chếp pay nhăng căm kỉ mô la tu a. Chếp pay kỉ căm hong kâu ngô. Chếp pay lau phước. lê khăn tẳng theo lê. Khăn theo lê đô sao. Khăn theo pang dài hạn. Chia pô nhăng kem nhăr kem nhị. Kem pi kem nọng. Kem pi nhăng chếp cuôn kem nọng chếp theo. Lai lê mi lai mon. Nọng ơ lai pang mi lai mon lai yơ. Mi lai yơ cắp lông hiếu chếp đô. Lai mon cắp cuôn năm chếp leo. Kiêu chếp đê bô lê lọt tang. Chếp pang na ư pang lọt lô. Đê này na lọt lô tắc phăn. Pang này mi lọt tang tắc sô. Chếp lê na ư lê thúc vang. Bun lảu lô. Chếp pang na ư pang a thúc đi. Ăn tơ gà, ăn hẳn tơ thúc bun lảu đưng gà. Đê này na thúc đi thế gian. Pang này na thúc pang lương thế. Ăn mà, ăn bun lảu, ăn thiệt chó. Kiêu nhăng sai cun cắp cuôn năm sai đinh. Cuôn năm tiền bèn mà mình chỉ chắc phung mới lo. Sai cun cuôn đinh sĩ. Nọng tơi phủ dọn pang. Nọng ngai vang dọn lê. Dọn náo mà tham pọc a gưng sa. Pọc dọn cáu phủ gưng sinh. Dọn cô sa đê tưng. Dọn náo cái gưng sinh lê ta. Dọn náo năm tên tỉ đại sao. Dọn náo năm tên tạo đại vị. Dọn náo nhăng sông phật phải à. Dọn náo nhăng sông phật phải kêu. Dọn náo nhăng sông tiêu phải mơ. Dọn pang phải cầu an. Pang pha mơ đinh chăng cầu mát tươi. Dọn náo năng săm tàu mà hả tàu kỳ. Dọn náo păn kê cổ phát tinh. Dọn náo cổ kê kim phạt thầy phạt chữ. Dọn náo phết đảo lông. Dọn náo chôm lào đào. Dọn náo bảo lào an. Dọn náo tổ khẩu sang. Dọn náo man bồ ngọ. Dọn náo nhăng đôi cổ kim ngân. Dọn đôi bông vàng bạc. Dọn náo ngân xịt bạc. Dọn náo cô vàng bạc xịt cân. Dọn náo cô kim ngân xịt bạc. Dọn thứ phước trong thề. Dọn náo ký thứ kêu thứ đèn đồng đời. Dọn anh tại thầy thân. Dọn náo cô hình nhân thầy hán. Dọn náo cô cưng hàn. Dọn náo bạn chế chay. Khói lộ cung dọn say. Khói mon cắp quan dọn leo. Lộ kiêu dọn lê bồ lọt téo tắc phăn. Quan nam dọn pang mi lọt tang tắc sọ. Dọn lê bồ lê thục pang. Dọn pang na ư pang thục pi ơi. Lê này na thục pi mương a bần. Pang lê mi thục a lăm mương pha ơi. Bần mà chẳng hẳn cho. Bần như này nè. Pay pô lo con pan. Pay pô lo. Kiẻo nhăng đông mả Biển Đông. Qua chắng tống sát quài sân. Kiêu căm păng mả lên than. Kiêu căm păng đàn đời chú. Kiêu kiêu nhăng đong mả nọc tu. Còn nam nhăng đô lơ nọc quên. Kiêu kiêu nhăng đong mả ngày đi. Còn nam nhăng đong tính ngày ta. Khai thổ công công thổ ti. Thổ ti du cốc lai đa số. Con du cốc lai ta yông đa số. Coi khai thổ pham bạc tính cờ. Hai đôi bên đa tam. Thổ ti tiêm binh căm chuối cân kiel ta. Tiêm binh căm chuối vàng quét sân. Kơ tam quát cho thêng tưng. Kơ tam ngân thêng sê. Kơ tam quát tây pang. Kơ tam ngân bay đê. Đê này đê lộc nan. Pang này pang lộc bốc kơ. Lộc bốc kơ phung dang đu đàn kơ phung ho. Đi trong đai lệ khẩn tang. Đi trong đai pang khẩn đô. Tỉ năng chúc ký chính ta. Công năng ai bằng chính quyền. Năng đô kiều sai quân quân làm sai lính. Sai quân quan lính sĩ. Tới phủ bảy pang. Đồng ngai vang bảy lệ. Mây mơ năng sa ma pọc hương tang. Mây mơ năng cô pua hương tinh. Mây mơ năng cô sa linh linh. Mây mơ cải hương tinh linh tang. Mây mơ năng tinh ăn đi tang. Mây mơ năng tinh tao tang. Nè, tơ kê tơ thun on hê đúc. Nè. Nè. Tam thiên văn can thôi. Tam thiên văn can. Chỉ là tam thiên văn quan. Lạng Sơn văn quan. Pay song phat pay ha tô. Pay sam tau ma ha tau pi. Pay mơ phăn kê cô phát tinh. Kê kinh phăn kê phát chữ. Pay đong phết đau lô. Pay nhau nhang đôi cô kinh ngân. Pay thứ phước lòng đen. Cái tàu đi thấy xe mi lái đấy. Mày lăng. Cái này cái lăng. Cái tháp này ra này. Pay bóng đen bóng đao. Để áo đau này, đau à, đau này này. Pay lươn ngã thi cô. Pay căn sính. Kìa à? Ê, ꞌmá ác căn sính. Ê, song tai chúc ỉn căn sính. Ê, bát sứ ba sính. Ê, tương nổ lên kênh đấy. Ê, hiệp căn sính đích tương hoa. Ê, thôi, trước ba sính. Đảy đôi thùng đôi số căn sính. Cốc sẻng ba sính, cốc sẻng ba sính. Ê, tất cảy ba sính. Ê, cay ꞌtoi ba sính. Bây giờ phan ba sính chiêu hả ba đê. Bây giờ sam tháp nhà hả tháp phun. Bây giờ sam công là hả công phun. Bây công là ba sính công hả phun ba đê. Ê, au năng ơi tâu bang ngả ba tiếp tang. Cau kim cau ngân pay khăn tang tiếp số. Pay pay thảy đôn khăn. Đôn vi yau ha sụ ha ti. Pay au tu pét tha ca tai tang. Pét tha tai lô pay đóng hải đôn khăn. Pay pay thai hả? Lông khai mông pang, pay lông tăng mông lê. Hóng thầy trò mình. Hóng thầy trò mình. Hóng thầy trò à? À, mi mi chứ pưn này. Hả? Pưn cải không kiến mi về. Kê mơ khân khai giả con. Cu lông quê khân con giả ngà. Đạp đại công trình. Yên đơn trong công trình ba đê. Mình tháo chỗ, mình tháo chỗ là. Tháo chỗ cái ba ơ. Lăng lông chỗ cải quan là. Cái lông bùm cải chín. Cải mơ thăm công nà hà công quân. Cải căn kỵ du thiên căn lòi du phá. Cải căn kỵ nà đăm căn lòi nà máy. Cải mơ kỵ căn chết kỵ tăng căn sơn kỵ lỗ. Cải mơ nhăng tu pân hô báng ngạn hô kim. Cải lô bốc có lăng không giang kiêu nữ mân qua đang à nhật số đảy 7 pì lên khốp vơi. Cải ơi năm con mày pay tăng màu lăng pay thầy. Mày pay thầy đang màu lăng pay thầy hàng. Cải pê khổ nữ đông, cải mơ thư tài sùng trang kế. Pay au cô bơng lăng bơng lai. Pay au cô bơng tai bơng ta. Pay au tưng cay ba cay bu. Pay mơ khảu nung chê khảu ba. Pay mơ ki cay ba khảu đi. Khảu ba đi kin cay. Khảu ba kin lảu. Pay au chuối tăng cắp. Pay au lăng chuối mắc tăng đi. Pay au đậu chuối xa. Pay đậu mắc chuối so. Đậu lộc đậu nó chuối hậu. Chữ già. Chữ lộc. Pay au ki tui kiêu tui thương. Pay au nhăng căm kít mô na thu. Pay au ki căm mong cầu hô. Pay au nhăng ơ lỏ phước pay khân khai thiêu pang. Ơ bột lu ca pay khân tăng thiêu lễ. Thiêu lễ đô sao. Thiêu pang dài hạn. Pay au nhăng kiêm nhất kiêm nhị. Pay bơ nhăng kiêm pi kiêm nô. Kiêm pi nhăng pay con. Kiêm a nọng pay theo. Cái lễ đi lại mò. mon nẳng pay điêu. Lu kiêu pay đê nả hư đê lọt tang. Pay pang nả hư pang lọt lô. Đê nảy nả lọt lô tắc phăn. Tang nảy mi lọt tang tắc sô lư. Pay đê nả hư đê thúc pang. Pay pang nả hư pang thúc pi ơi. Đê đê nả thúc pi thế gian. Pang nảy nả thúc pang lương thế. Lu kiêu cung pay đê khảu tha pay pang khảu nả. Đê nảy mơ khân khai đô sao. Pang nảy pay khân tăng dài hạn. Đê nảy mơ khân khai a da công. Pang nảy pay khân không da ngai. Đạp lại công sinh đến nơi nó trong công sinh ba đê. Đê nảy mơ khân khai cai quan. Pang nảy pay khân tăng cai chín. Đê nảy mơ khân khai tiếp cầu. Pang nảy pay khân tăng tiếp số. Tiếp cầu vàng âu na. Tiếp cầu kim cầu ngân âu măn. Đê nảy mơ khân khai phu ga. Pang nảy pay khân tăng phu bố bơi. Phu cốc cốc cầu na cốc pa âu măn. Đê nảy mơ khân khai khân khai ta tôm na. Pang nảy pay khân tăng ta mếc. Ta mếc ti khảu đảy mếc tôm khảu măn. Đê nảy mơ khân khai sâu chương. Pang nảy pay khân tăng sâu phang. Đê nảy chắng ngao nẳng ca tu o nhu ca ba. Yo. Lu kiêu cung pay đê khảu tha pang khảu nả đê thúc tha la pang thúc pi. 10 văn văn đảy mà cung pa khô văn đảy đảy. Cầu một văn nơi 10 cầu nhất tay đảy văn phúc nơi nhị 10 cung ta đi. Tô ti mơ du thu bản đảy tô vay văn du pô đảy chiếu sắp văm mơ niêm khẩu sâu nơi niêm có cuốn đông có mời tiền lúc tàn mời nà. Cuốn đảy mày pên đông đảy ô đảy lúc tàn pên ba ăn ơi. Cuốn đó ký pên cái tờ cai mô gai tờ làng. 10 văn văn đảy mà cung pa khô văn đảy đảy thổ ti năng chúc kỵ chính tha thổ công năng nghe bằng chính kiến. Chính kiến khơi mà mà ta khai trong ngang khai tu trong bơn khai đô hơ bính chu khẩu xa. Chính kiến pháp kinh nhang thao ký tăng phải khẩu siết tươi. Siết mơ nhang du khai thổ công công tu tị cốc lại đa son con son tu cốc lại tai ung đa sư. Tô ti ơi khơi na thác man bốc hư căn thổ công thác man ma hư. Thác man bốc hư sai tu ma thác man ma hư sai. Mơ lăng cốc cai bán bán cai cương chư vương lục thơ đam minh lung tơi na đam minh ma tơi đi đam minh quân tơi căn. Đam mơ minh ma khân long minh quân pay tiêu lục hiếu nhong tiêu ô trong sam bơng bốc ban tiêu bắp chỗ say. Tiêu ô trong sam bơng say tao thia tao thiện say trong sam bơng say pháp thia pháp say sinh. Tiêu ô trong sam bơng binh hạc thia pháp binh tiêu lục hiếu điếm binh ma nhã bùa binh quân nhã. Điếm binh ma trưởng sang binh quan tướng bùa điếm binh ma sửa ông binh quân sửa quân. Điếm binh ma nhã cha binh quan thế thơ điếm binh ma quan nam binh quan lục hiếu. Điếm binh ma lục hiếu thiên dung binh quan quan nam thiên tai điếm tướng ma phúc phô điếm binh lô thiên. Đinh nhà cha khẩu con mi lông muốn khẩu theo binh con nam khẩu liều. A xế lê tổ nơi xì tàu khẩu nam thổ công công sinh vang thổ pi. Thổ ti mơ thổ cốc cơ lại đa son con sống cốc lai tai. Thổ ti ma chăng ma ma chớp pâu đai lê lục ran chớp pâu trong đai pang lục bốc chớp lê coi dẹp khẩu bắc thở ma thơ. Chớp pâu trong đai pang lục ran coi dẹp khẩu bắc cương nam ma bông tô bính chủ tập tâm. Ma than tô bình quan ta ký khó than tô bình chú than chăn bình quan than chín. Na đây than long than la ma ác bộ pang cai đa la kim. Ma ác khẩu sa đơ rung. Lộc bốc nả quan nả nả khỏi khỏi đu khá thổ công không thủ tỷ cốn cá không sao ngộ cốn bàn hả. Cốn lộc cốn lan cốn nẳng cốn đu lộc bốc phương giáng lộc lan. Chính mà nòng hòng. Cốn pét cái tờ cái mô vai tờ làng. Thủ tỷ khỏi nả đảy chớ mương mi đảy pay. Mà lộc bốc nì khốc tăng khẩu khiến miền Trung khẩu hàn hàn tí súng ma hàn khốc súng khẩu nhá. Khăn vi tăng đảy siêu cường khăn khắm siêu lạc từ phương siêu cường từ sự. Siêu lạc tông na mương tông hải tăng lũ mương tăng cải. Mơ khỏi hạ pay nảy lê đá ba pay nảy lê thú giáp thêm bính mạ sĩ lê khẩu tu đầm khỏi xa. Inh quan sĩ pang khẩu đầm cha thính khỏi sết. Khỏi tờ chúp báo đài lê mơ nhà thống đài pang lục lán mơ phú mơ bình khỏi tờ thoát mơ chúp ghê khỏi ai nga vang khỏi rú hả. Alo, ông bà nào đứng có mày thiện mà nè. Mày mình cày với. Mày không khám túc cày. Sa ba khăn đêm pên cau khăn mơ ma thêm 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 ki khăn đêm ma ư. Chắc chữ nó nặng nặng cái này. Mình ba chính khi thêm lúc mình ma đồ. Khăn đi ma đôi bắc khăn chô, khăn ma đôi cô tiệm bếp khăn đôi là vì ơi. Khăn binh ma phủ khăn binh khăn phủ đi giàu ma số hà tên. Ô bê khăn đang ma đôi nam, bản khăn khăn lăng đồ đôi yêu. Ô bê bơ qua phủ khăn tàu khăn phủ yêu qua phủ khăn nó bơ con đa đôi. Ồ, ok. Au măn kim ngân khỏi ăn cùm thế mà thì au póng. Ai nải hồ lắm. Ôi, thế về. Ai thích quá về. Ai có tính có mơ. Măn tơ ta măn nhăng tơ vam nà. Ai có tính có mơ cũng cùm thôi đó. Đấy, cứ mê cái nín cái là đây. Nên măn tơ wa ăn công nhân ăn pên lô mà. Nè, ăn cái này cái bể buôn vậy. Kiêu sai cun các con làm sai linh. Sai cun các con para linh si. Lê khâu kiêu. Nó trong đại bàng, không gian nồng đang khâu kiêu mà là linh tay. Hẳn tờ, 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 mặt bên nó đi. Điều tôi ném mà này ba ơi. Điều này. Nào mình cứ được rồi thì. Điều này à? Năm chai phải ha thu. Đảy 39 tuổi. Mì mơ lăn bố cô nông giang. Nhớ nơ mình qua đang đi sổ. Đảy 49 pi đến tuổi. Mì mơ con đi con đường nó lắm công giang. Nhớ nơ mình qua đang nhật sổ đảy 7 pi đến tuổi. Quan cũng tâm khăn nà đa rồi. Các binh mà phụ khăn. Các binh quan phụ binh. Phụ binh giáo a su hà tì. Ya su kân năng ma châu lăng y. Năng khăn nà tiên năng lăng lơ châu chắc.